Kelela moya, kelela moya, kelela moya, kelela moya. Amen. Ditshuma pone tsa rena di laitilwe di re lagetse jwale ke sebaka sa gore re bitse re ba le lengwalo la go tlo gore bile tsa ba lapa ba re botse gore na re bile ditweng. Amen. Ka khopela sefela akere khoro ya gana akere Apostolic 10. Sogo ya ditaba tsa Koronelia.
a re emeleleng ka maoto le humane e gona re thoma re sanka re dia selo re ka rata gore le re botse tša mesepelo gore le sepetše jwang Kutu ya modimo e ba ba. Amen. Ka dumedisa go ya modimo mo lentsweng la moranedi swarena. O ila re fela ko teng ya sapana shelo flo sa felio. Re sepetse ga Ra sa go morago. a zanka ra bona le bothata re le ba matla modimo a re gontshitseng. Alleluia. Amen. Nka re kgotso. Amen. Re ka rata gore o moruti ba ba mogale ka thapelo re sa re tlo tšwela pele ka modiri wa legolo o moruti malatši modimo tate modimo morwa modimo wa galalela go kgoši re a leboga kgoši ga o tšere moya o mokgethwa o ile go a šireletša barwa le barwediši ba tate ba gore pele go tulong ye o tlo ba le rena mo semoyeng tate re a leboga kgaogelo ya gago ga o kgone go ba etelela pele tate wa ba tataiša gare ga tsela bjalo ke ba ba gorogile tate re ga e tla be nama e tee be moya o tee gomme sepedišano ga e be e tee leine la kreste wa nasareta amen Amen. lengwalo la rona re pele kgotsa go ditiro tse go Apostolic 10 tlogo ya ditaba tsa koronolio yona re tlo e thoma mola go 27 basena ba tsamaya ba boledišana Petro a hwetša go phuthegile ba bantši 28 a bolela le bona a re le a tseba monna wa mojuta ga go a mo swanela ge a ka kopana le motho wa mohuta